Työ kačotto uudizii karjalan da suomen kielel. Studijes olen minä, toimittaš Istak Anastasia, terveh teile. Alus sanon lyhyesti piätiemois. Pakkasukot Ven'an eri kohtispäi tuldih pidämäh Karjalan pakkazen roindupäiviä. Anoksen linnas piettih enzimäine talvipruazniekku. Kulkuset lapsien pajudatanssijoukko täytti 10 vuottu. Merkkipäivän nimeh Petroskoin taidehdvorčas piettih suuri pruazniekkukoncertu. Kondopohjan lyterilazes kirikös piettih pikkujouluu liborasta vastu. Tämä on hyvä taba ližätä lämmiä da valgiedu elaigah da kiebjendijä Rastavan vuottamistu. Rigačinan uuličan da Aleksandr Nevskoin prospektan tiešuoras poikki varaittau astuo jallai. Jo enämbi 30 vuottu rahvas kirjutetah linnan haldivuh, ku täs luojettas turvalline ylityskohtu. Ga tässäh sidä ei ruattu. Abuh tuli Rahvahan frontu. Joga huondestu Svetlana suattau omua bunukkua da hänen dovariššua školah. Hyö ainos käyväh Rigačinan uuličan da Aleksandr Nevskoin prospektan tiešuoras poikki. Naine ottau keräle vie kaksi-kolme lastu, ket varatah astua dorogas poikki. Вот он идёт и думает, как же ему перейти. То есть... Vot häi astuu da duumaiččou, kuibo rubiou astumah dorogas poikki. Joga huondestu tämän brihačun otammo keräle. Toizet lapset toizis kodiloispäigi tullah. Tiettäväine hyö ollah hajamielizet, eigo tietä, kui tie astuo dorogas poikki. Ristavuksas eigo ole svetoforua eigo tavallistu jonokastu ylityskohtua. Rinnal ollah škola da lapsien kižakohtu, tiegi algavuu dorogu Onegujärven randupihale, sinne käyväh turistat, sportuičijat, koirien ižendät da penzionerat. Туристы спрашивают, как здесь перейти дорогу. Turistat kyzytäh, kui tie pidäy astuo dorogas poikki. Ga myö, paikalizet eläjät, tie elämmö da emmo voi astuo täs dorogas poikki. Myö kyzymmö luodie ylityskohtu 1990-luvulpäi. Rahvas jo enämbi 30 vuottu kirjutetah linnan haldivuh. Sie vastatah, gu luojetah ylityskohtu, kon zurodiu diengua sih nähte. Avvuttua uskaldi Rahvahan frontu. Мы видим, что нету ни одного пешеходного перехода на... Tiešuoran rinnal ei ole ni yhty ylityskohtua. Rahvas suojah astuo dorogas poikki Rigačinan uuliččua myöte, sennä gu trotuaru jatkuu toizel puolel. Ga tie yksikai ajelou ylenäi jo mašinua, sentäh se ei avvuta täs hiäs. Rahvahan frontan kuulujat huovatah viralližesti kiendyö linnan haldivuh. Tänä kevien Rahvahan frontu jo avvutti luodie ylityskohtan Volodarskoin da Kalininan uuličoin ristavuksas. Talvikuun allus Anoksen pakkaine tuoste keräi dovariššua perindöllizih pakkasukkoloin kižoih. Tänävuon kilbu piettih jo 21. kerran. Enzimäzeh talvipruazniekkah kävy meijängi toimittaj Anna Tiškina. Ну-ка, давай-ка! Ой! Молодец! Talvi algavuu Anoksen linnas, sanotah iče anokselaižet, da joga vuottu talvikuun allus sie vastatah pakkasukkoloi kogo Ven'alpäi. Kallehii gostii vastai Anoksen pakkaine Luminaiženke. Есть хороший фильм, когда вот в баню идут. On hyvä nevvostofilmu, kus perindön mugah kylyh käyväh, meilgi on oma perindö. Sen mugah pakkasukot kerävytäh minun roindupäiväh. Tänäpäi minun luo tuldih minun lumidovarišat. Pruazniekku algavui egläi, ga tie roindupäiviä ei pruaznuija päiväčelleh. Sentäh iälleh on vie äijy, midä kaččuo. Tänäpäi pakkazet mennäh troppua myö, ozotetah omua ičiä, da illal roi suuri pruazniekku, kus ruvetah hyvitelemäh pakkastu. Tänävuon kilbailemah kerävyi pakkasukkuo Moskovas, Čeljäbinskas, Buinakskas, Olenigorskas da toižil Ven'an čuppoloilpäi. Enzimäženo tiettäväine tuldih susiedat Petroskoin da Leningradan pakkasukot. А я из Ленинградской области, город Кудрово. Minä olen Leningradan alovehel, Kudrovon linnaspäi. Kui sanottih pionierat, ainos olen valmiš kilbah. Как у вас настроение? Расскажите. Kuibo dielot, mindäh tulitto pakkasukkoloi kaččuo? Tiettäväine, ozotammo teile omua ičiä. Ты моя ловушка, ла-ла-ла, ты там ещё что-то не потеряй. Kerävyi gostua loittua päigie. Jo tavanmugah pruaznikas oldeh Lodienoin pellon pakkasukko da Ködzyd pöl Komin tazavallaspäi. Ga monet talvitieduniekat tuldeh Anuksenlinnah enzi kerdua. Pakkasukko Dagestanan tazavallaspäi ainos tahtoi matkustua Ven'an luodah puolelle. Что мне больше всего понравилось? Minuu kaikes enemäl mielytti, gu myö käimmö kaikkih Linnan detsaduloih da joga lapsi Anukses sai nähtäh pakkasukkua. Pruaznikan piäpivonnu roitteh kilvat, kus pakkasukot kilbailtih toine toiženke. Heil pidi terväh hiihtellä suksil, hyvin lykätä lumukiekylöi da tanssia laval rahvahan ies. Piällimäiženny tehtävänny oli siirreldiä traktoru paikaspäi toižeh. Kaikkih kilboih suodih yhtyö pruaznikan gostitgi. Взяли! Взяли! Kaččumah kilbua tuldeh kui anuksalaižet, muga i rahvas toižes linnois da alovihilpäi. Ylen ollah vesselät kižat. Lapsille zabuavua hyviä, da i vahnoille rahvahille sežo. Talviukot kačo kižatah, tanssitah, mieldymyy ollah nämä kižat. Joga vuottu minä kävyn, kačon, miellyttää, miellyttää. Нам год назад рассказали друзья. Mulloi meile dovarišat saneltih, gu tiä ollah mieldy kinnittäjät kižat. Tulimmo Piiterispäi, myö emmo kylmänyh, tännesäh on räkki. On hyvä tiä ollah, saimmo uvven vuvven mieldy, hos nygy on talvikuun algu. Pruazniku jatkui ehtässäh da loppui pruaznikukontsertal. Gagarinan lagivol pakkainai luminaiženke virretettih lamput Anuksen da Karjalan enzimäžes uvven vuvven kuuzes. Jo voibi varustua uvven vuvven pruazniekkah. Anna Tiškina, Georgij Saliev, Igor Stratiev, Dmitrij Hambir, Viestit Karjal, Anuksenlinnaspäi. Kulkuset, lapsien ezimerkilline folkloru-horegrafine joukko, täytti 10 vuottu. Roindupäiväle omistettu kontsertu keräi Petrovskoih dvorčah Kulkusien dovariššoi, lapsien vahnempii da karjalan kielen da karjalazen muzikan suvaiččijoi. 10 vuottu buitegu ei ole pitky matku, ga täs aijas ezimerkilline folkloru-horeografine joukko suitti aijaa nerua da maltua da ozutti omat parahat puolet. Tämä oli toven suuri muzikan, pajon, tanssun da karjalan kielen pruazniekku. Karjalan kieldy kontsertas oli äijy. Kulkuset joukon pani alguh arvostettu Karjalan kul'tuura-alan ruodai Natalja Kaširina. Händy roindupäivykontsertas musteltih puaksuh. Häi oli moine ristikanzu, kudai kai omat nerot, oman sydämen andoi lapsile. Natalja Aleksandrovna Kaširina avai jouko, gu lapset paistas karjalakse, tiettiš Karjalan kul'tuurua, Karjalan perindöloi. I tänäpäi meil on suuri pruazniekku, gu meijän lapset ozutetah omat nerot. Kulkuset joukos ruodau oma viizikielizel kandelehel soittajien joukko. Iellehpäi huovatah luodie oma orkestrugi maltajien, tanssijoin da pajattajien ližäkse. Yhtel laval Kulkuset joukon lapsienkel pajatettih da tanssittih heijän dovarišat, toizet petrovskoilazet tanssujoukot da horat. Eine lapsien vahnembat jedy bokkaa. Marjene lapsien päivikuin pienien kazvattiloin peräh ansamblih tuldih tanssimah heijän muamat da tuotat. Хотим выразить благодарность ансамблю за то, что... Tahtommo sanuo šulkuzet passibot joukolle, ku hyö heittelemätä opitah kaita karjalastu omaluodužuttu, opastetah lapsii pahas pienyessäh suvaimah omua kodirandua da kaiččimah karjalas eläjien kanzoin kul'tuurua da perindölöi. Hyvittelemmö, toivotammo menestysty da voittua. Kulkuset parus, kulkuset armus, passibo sanommo juu. Sinulle vastammo, elä sa ainos, elä davai kähhity. Kulkuset joukko tahtou ozuttua, gu rahvahan pajot da tanssit ei olla vai elähtännüzen polven kul'tuurua, ned ollah ylen nygyaigazet da hyvin pätäh nuorile. Pruazniekkukontsertan loppu oli ihan vuottama toi mieli kaččojile. Ansamblin ohjuajuo Aleksandra Smirnovuo kozittii laval kaikkien nähten. Toina ei ni ole ni midä divittäviä. Kulkuset-häi on gu yksi suuri pereh. Ольга Огнева, Игорь Истратьев, Максим Мишарин, Алина Малышева, Viestit Karjala, Petroskoi. Pyhän pian gregoriaanizen kalendoran mugah algavui adventuaigu. Sinny pian monet uskovazet viritettih enzimäzen adventtutuohuksen. Monet tunnistavat adventtiajan neljästä kynttilästä. Kristityt sytyttävät yksi lisää kynttilä adventtisunnuntaisin. Ensimmäinen kynttilä symboloi odotusta, toinen on jouluilon sytyttäjä, kun taas kolmas ja neljäs tarkoittavat joulurauhaa ja rakkautta. Jouluun asti on vajaa neljä viikkoa. Liturginen väri on valkoinen, mikä tarkoittaa, että on alkanut adventtiaika. Se kestää neljä sunnuntaita ja päättyy jouluaattoon. Ensimmäisenä adventtisunnuntaina alkaa myös kirkkovuosi. Kristityille se on valmistautumista Jeesuksen saapumiseen maan päälle, mutta monet tuntevat adventtia iloisen jouluodotuksen ja yhdessäolon ajaksi. Karjala-Suomi ystävyysseurah kuulujat Petroskois da Kondopohjaspäi piettih pikkujoulun liborastavazen. Mennyt suovattan hyö kerävyttih Kondopohjan lyterialazeh kirekköh, kus pajatettih rastavan pajuo da syödih rastavan syömisty segu azuttih kuuzii čomenduksii. Glögi ja piparkakut kuuluvat nimenomaan pikkujouluun ja jouluaromien tuoksu kertoo, että joulu on jo lähellä. Suomessa pikkujoulua aletaan viettää jo marraskuussa ystävä- ja työpiirissä. Pikkujoulu on iloinen ja lämminhenkinen juhla, joka antaa tunnelmallista esimakua tulevasta joulusta. Pikkujoulu on semmoinen juhla, jota juhlitaan adventin aikana ja jolloin kaikki kollegat, työkaverit kokoontuvat työpaikalla, sitten kouluissa, opistoissa, yliopistoissa sitä myöskin juhlitaan. Pikkujouluna maistetaan jouluruokia, lahjoitetaan ystäville pieniä lahjoja ja lauletaan joululauluja. Kontopohjan evankelis-luterilaisen seurakunnan jäsenet valmistivat petroskoilaisille vieraille Karjala-Suomi -ystävyysseurasta pienen konsertin, jossa kuului perinteisiä ja nykyaikaisia jouluhymnejä ja lauluja venäjän ja suomen kielellä. Meidän seuramme jäsenet viettävät joka vuosi pikkujoulua. Tämä pikkujoulu on tullut meille perinteelliseksi juhlaksi. Me valitsemme joka vuosi jonkun paikan, missä me voisimme viettää juhlaa. Esimerkiksi me olemme käyneet muutama kerta Čalnassa, olemme viettäneet pikkujoulua Petroskoissa. Tänä vuonna me valitsimme Kontupohjan. Jelenan mielestä Kontopohjan luterilainen kirkko on sopiva paikka pikkujoulun viettoon. Täällä vallitsee juhlatunnelma. Seurakunnan jäsenet valmistivat seimiasetelmanäyttelyn, jossa on esillä sekä kaupasta ostettuja että kotona tehtyjä seimiasetelmia. Yhden niistä on tehnyt seurakuntalainen Elvira Koljadič. Рождество такой замечательный праздник. Joulu on niin ihana juhla ja aina haluamme, että ihme tuntuisi. Luemme evankeliumia ja muistamme niitä ihmeitä, jotka tapahtuivat siihen aikaan. Se on yksi asia lukea, mutta tekee mieli ilmaista sitä tunnetta, mikä syntyy lukemisen jälkeen, ja toteuttaa se joko runossa, laulussa tai käsityössä. Joulutarina tuo aina iloa, joka jää sytämeen pitkäksi aikaa. Jos sielussasi ei ole joulua, et löydä sitä kuusen alta. Askartelutunnilla kaikki yhdessä kontupohjalaiset ja petroskoilaiset seuran jäsenet tekevät joulukuusikoristeita Petroskoin suomalais-ugrilaisen Lönnrot-koulun opettaja Anna Jegorovan opastuksella. Oli hauska askarrella tyttäreni kanssa. Tämä on tähti tai jotain kaunista. Ja vielä joulukruns. Ja tänään meillä on pikkujoulu ja hyvä mieli ja hyvä juhlapöytä tänään on. Runsas juhlapöytä joulutorttuineen, piparkakkuineen, porkkanalaatikkoineen, erilaisine pikkuvoileipineen, glögeineen ja kahvineen on isäntäväen ansiosta. Naiset Kontupohjan evankelis-luterilaisesta seurakunnasta ovat taitavia käsistään, hyviä kokkeja. Meillä on sellainen perinteinen ruoka. Itse minä opin syömään jotain suomalaista ruokaa monta vuotta sitten, kun meidän seurakunnassa oli vielä paljon inkerinsuomalaisia mummoja, jotka valmistivat omaa ruokaa, mitä he muistelivat omasta kodista, lauloivat jouluhymniä, ja meillä on myös sellainen elävä perinne. Pikkujoulukausi jatkuu, se lisää valoa ja lämpöä pimeään aikaan ja helpottaa joulun ja uuden vuoden odotusta. Olga Ogneva, Matvei Kipruškin, Alina Malyševa, Viestit Karjala, Kontupohjasta. Karjalaine Oma Pajo rahvahan hora ilaškoitte kaččojii uvvel armaspajolahjakse koncertoprogrammal. Koncertas horaniekat pajatettih kui horan hyvin tundiettuloi, muga i uuzii pajoloi. Kuundelijoin da kaččojen joukos oli meijän kuvausjoukkogi. Armaspajolahjakse, moizen nimen sai Oma Pajo horan uuzi koncertoprogrammu. Vuvven aloh horaniekat ajeltih ympäri Karjalua, käydih Tverin karjalazien luo. Niilöis matkois hora vastavui paikallizien pajojoukkoloinke da sai heispäi äijän uuttu pajuo. Nämä pajot meile tuodih, lahjoitettih, kiännettih ven'an kielespäi karjalakse meijän amužet dovariššat, tuttavat, horaniekat. I täl meijän koncertal myö tahtommo sanuo suuret, suuret passibot heile moižis suuris da čomis lahjois. Erähät pajot enzimäštu kerdua myö rubiemmo pajattamah, i himoitaš, gu ravvahal net pajot tuldaš mieldy myöte i gu net pajot juuruttaš meijän horan repertuarah. В этом году было 120 лет со дня рождения Ивана Ивановича Лёвкина. Tänävuon täydyi 120 vuottu karjalazen kuulužan muuzikkomiehen Ivan Lövkinan roindupäiväs. Sovimmo Petrovskoin horanke, kudaman Lövkin perusti, horien toran batlan piendäs. Joga hora toine toizen peräh pajatti Lövkinan pajoloi. Toran lopukse pietimmö pajattua yhtes. Petrovskoin horan ohjuajan Julija Jeröminan ehoituksel valličimmo «Kevät tuli» -pajon. Nygöi hyväl mielel sidä pajatammo meijän koncertoisgi. Omapajolazet ollah nerokkahat kui pajattamah, muga i tanssimah. A vie hyö maltatah soittua perindöllizil soittimil da ezittyö spektaklilois. Koncertah niškoi Oma Pajo varusti pienen ezityksen Kindahan zuokkunoin mugah, kui Kindahan mužikat ajeltih Piiterih, vai gu omapajolazet ozutettih sen omah luaduh, kui kaksi karjalastu naistu kävyi linnah suamah lahjoi. Olemmeko tässä? Да вроде наша деревня-то. Ну, очень похожа. Ei, na sinä ni kuset olnu. Kuundelemah čomii karjalankielizii pajoloi kerdyi täyzi zualu rahvastu, nuordu da vahnembua, karjalakse pagizijua da mostu, ken vastavai rubii opastumah kieldy. Tuldih muitegi kaččomah omii da dovariššoi. Omapajolazet lahjoitettih kaččojile äijän muhahtustu da lämmiä mustelmua. Koncertu toi äijän hyviä mieldy kaikile. Karjalan kieli, sehä on rahvahan mieli, kui sanotah. Täs nägyy, kui rahvas, pajos nägyy, kui rahvas elettäh, midä oli eletty, midä toivotah iellähpäi pajolois. Vot sen täh tahtozen hyviä, hyviä da äijie uuzii pajoloi. Vie oli hyvä mieli se minul, go horas sain nähtä uuzii pajattajii. Se vai sanou sidä, hora meijän elöy, rubieu elämäh ielleh, a mie rubiemmo vuottamah eispäi uuzii pajoloi da uuzii kontsertoi. Spassibo heile suuri. Я часто бываю. Puhaksuh kävyn oma pajohoran pruazniekkoih. Kai meni hyvin, oli äijy lastu, se on ylen hyvä. Мне очень всё понравилось. Kontserttu tuli mieldy myö minule, se oli ylen hyvä. Toivotan kaikile pajattajile tervehytty, ylen hyvät pajot, myö ylen vuotimmo sidä. Oma pajohoral on jo pluanua tuliekse vuottu. Heidy kučutah gostieh Udmurtieh, Mordovieh da Tverin Karjalah. Aga suurembal himol oma pajolazet ajellah omua muodu myö. Uuzil pajoloil hyö ilaškoitetah tazavallan linnoin da kylien eläjii. Ainos olemmo hyväs mieles, konzu meijän kontsertoile tulou uuttu rahvastu, i vuozi vuottu niiloin lugu liženöy, kazvau, i myö tahtožemmo, gu tulien vuongi tuliš vie enämbi rahvastu, i toivottua kaikil, gu lähenöy uuzi vuozi, tervehytty, ozua, rauhua perhes da kaikkie, kaikkie hyviä. Анастасия Шестак, Матвей Кипрушкин, Дмитрий Хамбир, Viestit Karjal, Petroskoilpäi. Uudislähetys lopehtah. Spassibo kačondua da kundalendua. Hyviä päivänjatkua teile. Olgua tervehen.